dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 26 tangkhawng ni thum thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. TRC CDF dai cu Chin Brotherhood ah an i fonh. Chin Brotherhood chungtel phu li nih Chin People Union, Chin People Army, CPU, CPA an dirh. Chinram Daihmaram chungah hrambunh in mah dohthlennak ah a cawlcang cuahmahmi Directional Council CDF dai cu Chin Brotherhood sin ah an i fonh cang kong online in tuahmi Chin Brotherhood an dirh kum hnih tlin ni camtuak 2025 December ni 20 ah Salai Peter Thang nih a chim. Chin Brotherhood hi kan rak dirhka ahcun phu thum lawng kan rak si i phu thum nih kan rak dirhmi a si nain kumkhat kan tling i phu ruk ah kan karh. Atu ahcun phu li kan si ṭhan cang. Chinram thlanglei i a ummi CDF Mindat, Chin Brotherhood chungtel CDF Matupi le CDF Kanpetlet tiin phu thum cu phu khat ah an funtom pinah DRC CDF dai zong Chin Brotherhood ah an rak i fonh ve cang. Cun DRC CDF dai tal in Chinram thlanglei hriamtlai phu pali nih Chin People Union, Chin People Army, CPU CPA an dirh i Chin Brotherhood ahhin CPU CPA, CNO CNDF, ZFU PDF Zoland le MTC MDF tiin phu li kan si cang lai tiah Salai Peter Thang nih cun a chim. Online in tuahmi Chin Brotherhood an dirh kum hnih tlinmi camtuak ahcun NUG, NUCC ṭuanvo ngeitu pawl, KIO KIA in General Kum ULA AA in Commander-in-Chief a simi Major General Truman Naing le khuallian an sawmmi dang pawl zong an i tel tiah theih si. Chin Brotherhood cu a liamcia 2023 December ni 30 ah khan an rak dirh i nihin tiangah Mindat, Matupi, Falam le Cindwe khuapi cu ṭangṭi phu hna he kahdohnak in an lak khawh cang. Cu pinah a liamcia 2024 kum December 22 ah khan Kanpetlet khuapi i a ummi SSPC ralkap pawl cu khuapi chuahtak in an zaam dih caah Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet nih ukhruainak an kalpi cuahmah tiah theih a si. Falam peng ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat an lak. SSPC ralkap pathum an thi i minung pali an tlaih hna. Chinram Falam peng Khuangli khua pawng ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat cu Chin hriamtlai phukomh nih luhhnawh in an kah caah an lak khawh i SSPC ralkap pali an thih pinah minung pali an tlaih hna i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. December 29 zanlei suimilam 5 hrawng ah khan Falam khuapi lak ṭhan ding ah Taingen lei in a rak kai cuahmahmi SSPC ralkap pawl nih Khuangli khua pawng i umhmun an khuarnak sakhan pakhat cu Chin hriamtlai phukomh nih luhhnawh in an kah i suimilam pakhat chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu ah Chin hriamtlai phukomh nih tlamtling tein an lak khawh tiah kan theih. Khuangli khua pawng i Chin hriamtlai phukomh kan umnak sakhan a rak kan chuhmi a si i tlamtling tein an lak khawh ṭhan. Kahdohnak ahcun SSPC ralkap pali kan tlaih hna i SSPC ralkap a thimi le hliam a tuarmi an tam ngai. SSPC ralkap a thimi ruak pathum, RPG le 60 mm tel in meithal zun hra, kuanfang thongkhat leng le hriamnam tam ngai zong Chin hriamtlai phukomh nih kan lak chih khawh tiah ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Atu bantuk in Chin hriamtlai phukomh nih an lakmi sakhan pakhat hi December 27 ah khan Taingen lei in Falam khuapi lei ah a rak kaimi SSPC ralkap pawl nih Chin hriamtlai phukomh an umnak sakhan an lakmi a si i December 29 ni zanlei sang ah. Chin hriamtlai phukomh nih tlamtling tein an lak khawh ṭhan tiah ralhmai thawnglaknak hrampi sin in kan theih. Cu bantuk ṭhiam in Falam khuapi lak ṭhan ding ah Puibalah khuapi in a rak kaimi SSPC ralkap pawl zong Falam peng Sumhrang khua pawng ah Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in an hrem khawh hna i nifatin kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a chuak. Falam peng kahdohnak ah hin SSPC ralkap a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ngai caah SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong nifatin tein an tuah chih peng tiah ralhmai thonglaknak hrampi sin in kan theih. Ko in hriamngan an kah i kum 18 tang ngakchia pakhat nunnak a liam. Chinram Tidim khuapi ah hrambunhmi Kalaya 269 Battalion in SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah Sehzang khuami kum 18 tang ngakchia pa pakhat a nunnak a liam kong tualchung mi hna sin in theih a si. December ni 30 zanlei sang ah khan Tidim khuapi ah hrambunhmi Kalaya 269 Battalion in SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kahmi kuan cu Sehzang khua ah tla in puahkehnak a chuah ruangah kum hra ngakchia pa Pa Muan San cu hmakhat te ah a nunnak a liam tiah theih a si. Khuachung i a ummi Baptist Khrihfabu pawngah hriamngan kuan a tla i a puah ruangah lante aa celh liomi ngakchia pa pakhat a paw ah a khen. Ngakchia pa hi a ril a chuak i hmakhat te ah a nunnak a liam. Cun a dang ngakchia cheukhat zong hliamhma an tuar tiah Sehzang khuami pakhat nih a chim. Tidim khuapi ah hrambunhmi Khalaya 269 Battalion in SSPC ralkap pawl nih hin December 27 ni thawk in duhpaoh in hriamngan an kah. Sehzang khua hi Tidim khuapi he aa naih ngaimi khua pakhat zong a si i inn 160 leng a umnak khua pakhat zong a si tiah tualchung mi hna sin in theih a si. 2025 kum chungah SSPC ralkap 5000 leng an thi. Minung 1100 leng an tlaih hna. A liamcia 2025 kum chungah khan Myanmar ramchung hmunkip ah tualchung hriamtlai phu hna le SSPC ralkap kar ah kahdohnak voi 7139 a chuak i SSPC ralkap lei in minung 5699 an thih kong NUG cozah runvennak vunci zung nih an thanh. Cu pinah SSPC ralkap lei in minung 2726 nih hliamhma an tuar i minung 1124 zong tualchung hriamtlai phu hna nih an tlaih hna. Hi kum khat chungah hin SSPC ralkap thazaang 9549 a zor. Anya hmunram le Sitang tiva a umnak hmunram chung lawngah tualchung hriamtlai phu hna nih kahdohnak voi 2985 an tuah. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl kahdohnak le sakhan lak kahdohnak tal in kahdohnak fak ngai in voi 1386 tiang a chuak. A thlithup in SSPC ralkap pawl kahdohnak le bomb puah hnu in kahdohnak tal in kahdohnak a fak tuk lomi voi 87 tiang a chuak i drone in rallam sialmi SSPC ralkap pawl kahdohnak le an sakhan ah drone in bomb an thlaknak tiin drone kahdohnak zong voi 71 tiang tualchung hriamtlai phu hna nih an tuah khawh tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih a chim. Ni 25 December thla dongh tiangah khan PDF le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Myanmar ram pumpi ah peng 37 hi tlamtling tein an lak khawh cang i peng 41 cu an kawl i pehzulh in a pumpak khawh rih tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih an thanhmi ah an langhter. Thar ni ah NUG humhakmi thonginn pawl in thongtla 100 leng luatnak an pek hna. NUG cozah nih an humhakmi hmunram chung i a ummi thonginn pawl ah thongtla pawl chung in kum upa cangmi hna tel in thongtla 110 cu 2026 kum thar ni ah luatnak an pek hna i A tangmi thongtla pawl zong dantatnak an pekmi hna cheuthum chungah cheukhat an ngaihthiam hna kong NUG cozah nih phungning tein an thanh. Minung hawi cung zawnruahnak he kan thlahmi hna an si. Kan thlahmi hna chungah hin mithat lainawn ruang le tlaihhrem ruangah thongthlakmi pawl tu cu an i tel lo. Thil dang ruang i thong kan thlakmi hna chungin thlaruk chung thonginn ah a um cangmi deuh an si hna. A ngan a dam lomi hna le kum 70 leng a si cangmi kum upa deuh an si hna. NUG cozah nih kan humhakmi hmunram chung i a ummi thonginn pawl in kan thlah hna hi a si i khoika hmunram chung in minung cuzat ti tu cu dikthlir in chim awk a ṭha lo. Cun kum saupi thongthlak dingmi hna zong dantatnak kan pekmi hna cheuthum chungah cheukhat kan ngaihthiam fawn hna tiah NUG cozah in chimnak nawlngeitu U Ne Phung Lat nih a chim. Kata khuapi la kahdohnak ah KIA le PDF ṭangṭi phu nih SSPC ralkap 50 leng an tlaih cang hna. Sagaing ramṭhen Kata khuapi la kahdohnak ah Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih SSPC ralkap 50 leng an tlaih cang hna i Kata khuapi hrambunh Khamaya 309 Battalion sakhan ah pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fah liopi a si kong KIA rallei thunglaknak hrampi nih an chim. December 28 ah khan SSPC ralkap nih Kata khuapi ah dotla lo thimnak an tuah i an dih hnu ah KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih Kata khuapi la kahdohnak an kalpi i December 29 zan ah khan Kata khuapi um penguk zung le palik sakhan ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap le an kuttang palik pawl cu an zaam dih tiah theih a si. Cu pinah December ni 30 ah KIA le PDF ṭangṭi phu hna cu Kata khuapi chungah an lut cang i kahdohnak ah SSPC ralkap 50 leng zong an hriamnam pawl he an tlaih hna. Kata khuapi i a ummi penguk sung le palik sakhan cu SSPC ralkap le an kuttang pawl nih an zamtak cang i Kata khuapi hrambunh Khamaya 309 Battalion sakhan ah pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fah liopi a si. Cun Kata khuapi ah hin Division 77 tang i a ummi Khalaya Battalion zong a um. SSPC ralkap kuttang Shanni Pyitusi pawl zong an um i SSPC ralkap lei thazaang hi 600 leng a si. Kahdohnak caan chungah hin Tada-U le Meithila in a kaimi jet fighter pawl nih fak ngai in bomb pawl an thlak chih tiah KIA ral lei thonglaknak hrampi nih cun an chim. Kalay khuapi ah SSPC ralkap nih tualchungmi pa pakhat an hrem hnu ah an thah. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi Aungzaya sang i khuasami pa pakhat cu SSPC ralkap nih an tlaih hnu ah an hrem i an hremnak hma tuar kho ti loin a nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. Nunnak liammi tualchungmi pa pakhat cu Ko Aung Kyi kum 43 a si i December 28 zan ah khan a umnak Aungzaya sang in a nu umnak Myohlah sang i a kal lio ah SSPC ralkap pawl nih an tlaih. Cu hnu ah December 29 ah khan a nunnak a liam tiah theih si. SSPC ralkap nih thimnak an tuah ni December 28 zan ah khan Myohla sang gate a hngakmi SSPC ralkap pawl phe kah phekahnak ah a sungmi SSPC ralkap pawl nih tangka an hmuh khawhnak ding an tuaktan lio ah Kuang Ci cu an hmuh i an tlaih. A liang an leh i hri in an ṭem. Tlawmpal ah a zaam i SSPC ralkap pawl nih meithal in an kah caah hliamhma a tuar. Thlopbul duh loin zan khuadei an chiah caah a thaizing ah a nunnak a liam hi a si. A ruak hlonh an timh nain Myohlah sang i a ummi an chungkhat pawl nih a chungkhar thawng an thanh hna i a ruak an va lak. A hmai le a takpum ah meithal kahnak hma le tukvelhnak hma pawl zong hmuh a si. Meithal in an kah ruang le an hrem ruangah zan khuadei a thisen tam tuk a chuak i a nunnak a liam hi a si. Ko Aung Kyi ruak cu December ni 30 ah khan an vui tiah thil sining a theimi tualchungmi pakhat nih a chim. Kalay khuapi ah hin SSPC ralkap nih an tlaih hna hnu ah an hremnak hma he a thimi khualchungmi panga an si cang. December ni 30 chung zongah khan Ṭangphila sang ah SSPC ralkap nih mino pakhat an tlaih. Kalay khuapi ah nifatin tein SSPC ralkap nih mino an rawt hna i nikhat ah minung pahra hrawng an tlaih lengmang hna tiah Khnongtum Media nih a langhter. Gangaw pengkomh chungah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih Pyoland Operation an kalpi cuahmah. Pyusawṭhi khua pakhat an lak khawh cang. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh chung i a ummi SSPC ralkap pawl nih umhmun an khuarnak sakhan pawl le Pyusawṭhi khua pawl kahdohnak cu tualchung hriamtlai phukomh le ṭangṭi phu hna nih Pyoland Operation min in an kalpi lio a si kong People Defense Force Gangaw District Military Headquarter nih December 29 zan ah phungning tein an thanh. Gangaw pengkomh chungah SSPC ralkap pawl nih umhmun an khuarnak sakhan pawl le Pyusawṭhi khua pawl kahdohnak hi December 27 zinglei suimilam panga thawk in Yoland Operation min in kan kalpi. Kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong an tuah chih lengmang bu ah Pyusawṭhi khua pakhat cu ṭangṭi phu hna nih kan lak khawh cang. SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak le hriamngan kahdohnak zong duh paoh in an tuah chih lengmang ruangah tualchung mi hna kan him khawhnak ding caah ralring tein kan um a herh. Kahdohnak Yoland Operation a dih tikah dikthlir in thawng kan thanh ṭhan te lai tiah People Defense Force Gangaw District Military Headquarter nih an thanhmi ah an langhter chih. Fagu peng kahdohnak ah captain pakhat tel in SSPC ralkap paruk an thi. Minung panga an tlaih hna. Fagu ramṭhen Fagu peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah captain pakhat tel in SSPC ralkap paruk an thi i minung panga an tlaih hna pinah meithal zun 12 le hriamnam tam ngai zong tualchung hriamtlai phu nih an lak chih khawh kong Pagu Regional Military Command nih January nihnih ah an thanh. December 28 ah khan Pagu peng chungah SSPC ralkap nih dotla lo thimnak an tuahmi cu tualchung mi hna nih an dohkalh kong duhlonak an langhter lioah rallam sial in a rak chuakmi SSPC ralkap pawl cu PDF Regional Military Command tang i a ummi tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna tiah theih si. Cu kahdohnak ahcun captain pakhat tel in SSPC ralkap paruk an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap panga kan tlaih hna. A tangmi SSPC ralkap pawl cu hnu an pil ṭhan. Cun SSPC ralkap pawl sinin meithal zun 12 le kutche bomb pawl tel in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. Kan tlaihmi hna SSPC ralkap panga chungah minung pahnih hi hliamhma an tuar i sii-ai in kan thlopbul hna. Ṭha tein kan zohkhenh hna i pehzulh in chekhlatnak kan tuah hna lai tiah Pagu Regional Military Command nih an thanhmi ah an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe a kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.